Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay hateten, Parlamentu Nasionál halo fiskalizasaun ba orsamentu ne'ebé governu gasta iha eventu vizita Sua Santidade Papa foun mai Timor-Leste, sei hein governu bainhira taka fiskalizasaun iha orsamentu tinan 2024. Prezidente Parlamentu Nasionál Maria Fernanda Lay hato'o kestaun ne'e ba jornalista bainhira remata halo enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, sesta ne'e. 24 nian sei mai Parlamentu. Ya, com certeza katak fiskalizasaun kuandu ema taka ona konta, konta seidauk taka ba fiskaliza saida. Ha'u hanoin, governu atuál ho alterasaun ne'ebé halo iha lei enkuadramentu orsamentál ne'ebé limita transferências entre rubricas não mais de 20%, iha rigorozidade ne'ebé ha'u fiar katak governu mós iha konsiénsia katak nia tenke halo konta ho transparénsia. I ha'u fiar Câmara de Contas mós sei la husik liu. Ne'ebé ba ha'u la iha problemas. Governu transparente tebetebes nesse aspetu. Mezmu transferências nia iha rigorozidade. Ne'ebé ha'u fiar katak Parlamentu sei eskrutíniu, sei husu iha momentu de ezekusaun. Ya. Prezidente Parlamentu Nasionál hateten, Parlamentu Nasionál daudaun ne'e seidauk halo fiskalizasaun ba orsamentu ne'ebé governu gasta ba iha atividade vizita Sua Santidade Papa Francisco mai Timor-Leste, tanba daudaun ne'e hein governu bainhira taka ona fiskalizasaun ba tinan 2024, mak Parlamentu bele halo fiskalizasaun. Emerenciana Pinto, STL News.